봐라. Ülemiste keskuses on nüüd ka batuudikeskus avatud. Ja just nii see on. Kuus batuudikeskuses Rambolino on suur batuudi alatud. Valimend on võimalused koronavirusse viiruse haldamiseks ning koomiga vähemiku saa. Lisaks on seda väga ägedad sünnipäevad, mis kõik on erinevad emootidega. Ning muidugi saavad kõik sünnipäevalised batuudikeskuses hüppata. See on täiega fond nii suurtele kui väikestele. Tule Rambolino batuudikeskusesse hüppama. Asume keskuse teisel korrusel. Samsung Galaxy S10 Plus Telefoni saab kingituseks multikella Galaxy Watch Active. Hoiad kokku täpselt 450 eurot. Samsungi kauplus Ülemiste keskuse esimesel korrusel. Tule lihtsalt magasine Samsung.
Dove lo hai?